Nah ini ya Pak, jadi caranya ini kan ada ini nih Ini buat dipencet, penipisannya ini ya, dipencet, baru pencet. dipindahin. Nah ini kelihatan tuh itunya ya Pak, nah itu. Nah, coba Pak lagi Pak. Nah gitu ya Pak. Nah habis itu Ini jalanin ke kiri nih. ini ke kiri. Nah, oke. Nipisin, dipencet lagi ininya. Nah dipipisin lagi nih Pak ya, Diturunin sedikit. dikit-dikit nih Pak caranya. Jangan sekaligus. Yang sekaligus Pak, dikit-dikit ya. Turuninnya dikit-dikit ya, diputer. Nah gitu Pak. Nah, Kalau adonannya lagi kan, nah kalau lengket ditaburin tepung Pak. nah, Ya, dikit aja gitu tuh. ya seperti itu Pak. Jadi pelan-pelan kurangin dikit-dikit Pak. Switchnya Ya. switchnya dapat. Coba Pak, nanti switchnya diangkat Pak. Nah, T. nah kalau gitu switchnya buat pengaman Pak. Buat pengaman. Jadi kalau ini buat pengaman. Ah, gitu Pak ya. Kalau itu diangkat itunya Pak. Ah, Ini sama karpet tuh. 2 milian. nah 2 mili. Nah setelah ini nanti Bapak prosesnya Tinggal di cetak-cetak Pak, bentuk tergantung cetak adonan. ketebalan Bapak pengennya berapa. Nah seperti Ya. ini Pak. Ini udah oke. Udah oke Pak ya. Oke Pak. Ya. Sama saya Sugiarto Pak.